Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina wa tabibi qulubina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sa'adatal kurama wal ajilla, para ulama, para masyayikh, wabil khusus Hadratal Mukarram Kiai Haji Harisul Umam, wa Hadratal Mukarram Kiai Ahmad Fauzi Abdul Hadi, wa Hadratal Mukarram Kiai Abdul Hamid, wa man ma'ahum minal ulama wal asatidz, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Sè abdhina amolja'aghin kepala-kepala madrasah, bagus dari lembaga pendidikan formal maupun non-formal yang berada di bawah naungan Yayasan Pondok Pesantren Al-Islah. Sè abdhina amolja'aghin para aparatur dhisa, kong-langkong kapala dhisa, tor sadhâjâ sè nyeppowèn dhisa, sè malem arè samangkèn bisa tapangghi salèra. Sè jhughân bhâdhân kaulâ hormatèn sadhâjâ wali santrè, wali murid, santrè aktif, alumni, simpatisan, muhibbin dari Pondok Pesantren Al-Islah sè malem mangkèn akompol neng malem puncak haflatul iftihan akhirus sanah. Alhamdulillah, kita panjatkan rasa puja dan puji syukur ka Allah sè malem arè mangkèn ampon maghuli kaulâ ajunan. Malem arè mangkèn makenceng kaulâ ajunan kaangghuy hadir è majlis sè kaulâ yakin tempat ka'dinto tempat sè èsèlènè barokah. Kalabân tandhâ para bapa', para èbhu, tempat, tempat, èolangna bârâmpa kalè tempat, ya. Bisa ta' macuwing ini. Cuwing ini. Mèlè ta' enga' ambulan. Kalabân tandhâ para tarètan, tempat ka'dinto èpangghi jhâ' barokah. Mènabi tempat ka'dinto, aduh, bârâmpa kalè bân tempat pola kennengngan ka'dinto. Ah, ma' ta' monyè mon kennengngan. Kennengngan ka'dinto, oh, ta' endâ' rèya, essona ka tempat. Ah, wa tempat amonyè, ro. Ma' lebur, yu. Tempat, ah, monyè kan? Kennengngan ka'dinto. Ah, ama padâ. Dâtè' ghâllu. Torè maca'aghi shalawat malè ta' berrit. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul. Shalawatullah. Pon. Tempat ka'dinto, jhâ' lambu la. Minta shalawat ini. Tempat ka'dinto èpangghi jhâ' tempat barokah. Bilâ tempat ka'dinto memiliki nilai kebaikan. Dhâddhi, mon kennengngan ka'dinto tidak memiliki nilai kebaikan, ka'dinto berarti tempatta ta' barokah. Pamapanin kennengngan, pasèpa'èn tempat, atang can rèng compo', lega can rèng ka'dinto, tapè ka'dinto para rabu leggâna tempat, bilâ tempat ka'dinto ta' ètempatèn kabhâghusân, maka tempat ka'dinto tempat sè ta'. Karna para rabu sè bâdân kaulâ amolja'aghi, kennengngan ka'dinto bisa abhânta. Kèng ghun kaulâ bân panjhennengngan ta' bisa memiliki kemampuan, artinya memiliki keterbatasan untuk bisa mèrengngaghi dialog ka tempat ka'dinto. Kalabân buktè dhâsar para rabu. Ca'èpon ulama, kennengngan ka'dinto ca'èpon saarè samalem wat-thowatan lèma kalè, kèng kaulâ bân sampèyan ta' mèreng. Sala sèttong kata-katanya kaulâ sè pernah mèreng, jhâ' sakènga can Kalèbun Morlèkèn nèka, pesan moral. Can Buddin, lo. Pesan moral. Ghi' buru dâteng ka compo'. Èonjhâng bân kaulâ. Apa katanya? Can tana. Ibna Adam, tamshi ala dhahri, wa masiruka fi batni. He na' potona Adam, he manossa-manossa orèng dimma'a bhâi. Bâ'na rèya ajhâlân bâdâ è attas tang bukik, tang bukik ta' bu-ambu sè èlèmpèt. Tang bukik malolo èjâ-ghânjhâ. Tang bukik èjhâlânin bahkan èlandu. Bhender? Kèng kèngaè, yâ, patobuk bâ'na jârèya alèmpèt tang bukik. Patobuk bâ'na jârèya ajhâlân è tang-tang bukik, tapè kènga'è, "Wa masiruka fi batni," kènga'è ghu'-lagghu' bâ'na bhâkal molèya ka dâlem tang tabu'. Ibna Adam, manossa, na' potona Nabbhi Adam, ta'kulul alwana fi dhahri, ta'kulul alwana ala dhahri. Bâ'na jârèya ngakan rang-sabhârâng sè tombu dâri engko' èkakan bâdâ è attas tang bukik. Nèng è tang tengnga rèya bâ'na ngakan kabbhi bâdâ. Bâdâ tèmon tombu èpajhârâbât lobâr. Bâdâ terrong, yâ la padâ èpatadâ'. Bâdâ padi, yâ la èpatadâ'. Bâdâ jhâghung, yâ la èpatadâ'. Pokokna tompes kabbhi, capo' bâ'na jârèya. Kèng sènga', yâ, tarètan, "Wa saufa ya'kuluka dudu." Mon neng dâlem kalimat sè laèn, "Wa saufa ya'kulud didan." Kèng sènga', yâ, tarètan, bâ'en jârèya bhâkal èkakana ola' fi batni, dâlem tang tabu'. Ka'dinto berarti tana ka'dinto, para tarètan, tana ka'dinto abhânta kèng abâ' ta' ngèdhing. Nah, kennengngan nèka cè' bhungana mon ètempatèn kagiatan-kagiatan sè ka'dimma muaranya ka'dinto terro jhâk-ngajhâghâ dâ' ka ajunanèpon Allah. Malem mangkèn nèka Kè Muwaris. Nèka para rabu mabâdâ haflatul imtihan. Bânnè murni kaangghuy wali santrè. Karna bisa saos wali santrè ta' entar. Bisa saos wali santrèna ka'dinto para rabu, bânnè pas bânnya' nga' panèka. Bisa. Tapè malem arè mangkèn bersifat umum. Artèna, Kè Muwaris panèka para rabu Kè Harisul Umam memberikan sèttong kasempatan kaangghuy orèng dhisa ka'dinto, kampong ka'dinto, ma'lè padâ ngajhi. Nèka para rabu èajhâghâ ka Allah. Pas ngoca' empèyan, sè ngajhâk bâ' la para duwâ ma' jhâk-ajhâghân. Èkakanca'a. Pola ghulâ kènè' ngajhâk sampèyan, karna terus terang, lho. Mènabi neng è dâlem dakwah. Kè Muwaris ka'dinto karna padâ da'ina. Mènabi dalam dakwah. Dakwah ka'dinto ta' ajhâlân salajâ, Pak, Bu. Mangkana mènabi neng khotbah bâdâ kalimat, "Usikum wa nafsi." "Usikum wa nafsi bitaqwallah." Kaulâ awasiyat ka sampèyan kabbhi bân kaulâ awasiyat ka abâ' dhibi'. Karna terus terang, Pak, Bu, orèng bâdâ eppa' nèka punya tanggung jawab moral. Tako' mè' dimintai pertanggungjawaban ghu'-lagghu' è ajunanna Allah. Pèra' ghun tao madâpa' malolo. Kan bahaya. "Kabura maqtan indallahi an taqulu ma la taf'alun." Duka ongghu Allah. Mon sampèyan ghun tao abhânta, tapè ternyata ta' alako. Dhâddhi artèna apa? Ghulâ hakèkatta mangkèn nèka morok, morok ka abâ' dhibi' jhughân morok ka panjhennengngan. Torè, patang salang jhâk-ajhâghân dhâr-atarètanna dhunnya sampè' ka akhèrat. Amin. Ya, parkara neng è pangajiân nè bi' ghulâ dhâng-kadhâng èsellor kalabân ghellâr, èsellor kalabân ghâjâ', semata-mata è bâbâ malè ta' pas langsung ngèdhâ. Ghulâ èmot ka dhâbuna Kè Zainuddin MZ lambâ'. Mon entar ka pangajiân pas katondhu, bisa-bisa sè èpadâpa' nèka èpahami sala. Conto, ca'èpon almarhum lambâ'. Kèyaèna adhâbu, "Mencuri salam itu baik." Jhâ' rèng katondhu. Dhâddhi salam ghuru la aghântè ka ayam. Ya, molè dâri pangajiân tadâ' ajâmma tatangghep. Adâ' lobâr ghârâ-ghârâ katon. Jhâ' rèng tèdung nèka nisful maut. Tèdung nèka saparona matè, ma' èkoca' saparona matè. Ya èkoca' matè, matè, èkoca' odi', odi'. Èkoca' odi' polana ghuli. Kan bhârâng sè aghuli, odi'. Bilâ la ta' aghuli? Ya, jârèya pagghun dâssa pèkkèrra, Bang. Ta' bisa, jâ'. Ya, mungkin engko' dâssa kèya. Coba embiyan mon ècapo' panyakèt matè saparo, ghuru, kan polana èkoca', "Capo' panyakèt matè saparo." Ya, polana saparona ta'. Pon. Dina torot, anu, acora' angen-bângen, no. Sala teppa' ka bab li-ghuliyân angen-bângen. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Dhâddhi, èkoca' matè, matè, èkoca' odi', odi'. Odi'na polana ghuli, mèrèng kanan, mèrèng kacèr, kadhâng tanana èsabâ' ka nèka, kadhâng tanana ru-ghâruwân, berarti odi'. Èkoca' matè, ta' sadar ghâruwa. Buktèna napa? Ta' langkong nyo'on sapora. Santrè lakè' ka'dinto tèdung. Bâdâ neng è mosolla, kapta sèngkap. Nèka bâdâ makè bâdâ kè mowaris, ma' pas bâdâ dus-todusna. Ghâruwa makè lèbât kèyaèna, makè lèbât nèng è seddi'na ghâruwa adâ' ta' sadar. Kan matè. Èkoca' matè asli jhâ' rèng ta' sadar. Èkoca' odi', aghuli. Dhâddhi para rabu kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto, ghâlânon sè bâdân kaulâ molja'aghi. Kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto arè mangkèn sè hadir ka'dinto para rabu, kita berharap bisa mondhut manfaat dâri acara malem mangkèn. Bisa mondhut barokah dâri acara malem mangkèn. Dhâddhi tempat ka'dinto malar moghâ terrosa odi' barokah, barokah, barokah. Dhâddhi pesantren bisa meluas, meluas, meluas. Tanana bisa lebar-lebar, santrèna bânnya', pas terros kemudian bisa morok. Tambâ'ân polè dârdulin dhi' bu' nyaè. Dâ' iyâ rèya. Paham, engko' bârâmpa kalè apidato dâ' enna'. La pagghun jomblo, boy. Èngghi pagghun jomblo, aduh, ya Allah. Masa' pas abinèya bân mercon. La. Mon Kè Muaris para rabu, mon ka mercon, mertong. Kadhâng ngobbhâr dhibi'. Bang api, duar, jârèya. Yâ, dâri lebur sako pas kaloppaè, sè araji. Lar moghâ dârduli atapangghi. Janji ghulâ, dâ' remma. Dâ' remma janji. Pokok mon Kè Muaris araji, èsempattaghi hadir. Yâ, pon. Yâ, pon la, teppa' ka Colo' Mandhi. Rèng malem mangkèn teppa' ka malem Sennèn. Sennèn panèka pajhât kabbhi kagiatan Kanjeng Nabi Sennèn. Lahèr Sennèn, hijrah Sennèn. Èngghi, Sennèn, sèdhâ Sennèn. Dhâddhi beliau ka'dinto pola mangkèn dhâddhi wal awwal baik Sennèn, mangghi malagghu. Pas nelpon Kè Muaris, anu, acara nyokot duwâ. Yâ, yâ tao mo-temmo. Ah, jhâ' rèng nyaè la ngèdinè jhâ' pon dhimèn. Bâdâ wasiyat. Aduh, napa ma' ghi' waddhâ-waddhâ. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Ah, mandhâr, mandhâr barokah. La barokah panèka berarti memiliki nilai tambah. Sè asal tempat-tempat ka'dinto pèra' rabu, para rabu ka'dinto pèra' ghun è tempat è sabâ, atalon, atanè, manjhâ' bân èn-laèn, apa è tempat è pangajiân ngamangkèn. Dâri barokana ta' èghâressa jhâ' nèka tennengngan, kennengngan panèka jhâ' sabâ. Jhâ' ghânèka empèyan ghânèka. Rassa'aghi ghânèka, jhâ' makè toju' padâ bânnè suntik. Gul mandugul. Bhender? Mèrèng. Kadhâng la teppa' nèng, teppa' è ngai-songayan ro. Kadhâng la pas èngangkangaghin tako' ma' nyok-nyok rè kowa. Kennèng dâ' iyâ. Tapè rassana mangkèn nèka sampèyan. Toju' makè rèng-mèrèng. Toju' makè nyok-nyok, toju' makè sakè'. Mangkèn, alhamdulillah, ta' terasa. Senneng gara-gara pangaji. Nèka pas odi' rohanina nèka. Amin. Yâ, mon bâdâ nèka odi', mon ta' odi' entar kanto. Bâ, ghulâ ta' odi' la matè, bâ, ngèsèna pangajiân, kan buru kabbhi, yâ. Tarèng sedheng maghâdhâng mangkèn sampè' ngangghuy, ghi' buru ollè, yâ. Billahi ghi' buru ollè. Ongghuwân. Ollè kamma, ghi? Bâdâ Kèyaè Prajjân, ghi, Bu. Pottrana Kè Mubarok. Yâ, salam atorraghi ka Kè Musleh. Ayo begini. Nyongngo' mat tinggal lagi, Bro. Pabri ghulâ. Duh, arè yang guyut kok arè can ghulâ. Kan ghâdhâng nè sakonè'. Yang bolan riyana sè ghâdhâng. Nèka. Nèka para rabu dân ghulâ bân panjhennengngan hadir malem mangkèn nèka. Sè pas ta' buru satu sama lain, polana padâ odi'. Apa mon sobung omor? Pas pidato, la jârèya lako. Jhâ' rèng mon teppa' ka abâ' panèka mon kèng jhât ngaddhuwâ sacara fisik, tenaga fisik, ta' langkong, nèng. Kala ka kèbân. Ngaddhuwâ angko, addhu bân macan, mon ta' imam. Ngaddhu wat-kowatan, kala ka ghâjâ. Ngaddhu jâ'-rajâ'ân, ngaddhu ghi-tèngghiyân, kala ka jerapah. Ngaddhuwâ ngakan dhun-dhujânan, kala ka sapè. Dâ' lakon laèn, jât. La pas akaèl malolo. Katondhu ngèddhâ. Saporan, saporan, acalattho. Jâgâ akaèl polè. Dhâddhi mon bâdâ orèng bâgiyong, saporan. Mon saporan, saporan. Iyâ, jhâ' ngampol, jhâ' la mènta sapora, kana. Iyâ, pas ko' pas ngoca' Blumbungan, jhâ' ghulâ ta' pidato Blumbungan. Mon bâdâ rèng bâgiyong, ompama. Ngakan. Katondhu, katondhu, ngèddhâ. Jâgâ, ghi' nyarè rèng-ghuring. Akan bhâjâng ta' bhâjâng. Segghut mokka'an aurat, ompama. Bi' ta' akalambhi, ro. Pagghun ngakan ta' bhâjâng, ta' apasa, pagghun entar ka WC. Iyâ, rowa la. Sè ghi' buru ghânèka. Enten ghulâ ta' nyebbhut, kèng ghun tasyabbuh. Tasyabbuh, panyeropanè, ro. Dhâddhi, wajah syibina rè kan ghi' ghânèka. Polana bâ ngakan tèdung berceladdhung, ngakan tèdung berceladdhung. Bhâjâng ta' bhâjâng. Lha, bhidhâna ghulâ bân sampèyan panèka ponapa? Yâ, rè, bâdâ madrasah. Sènga' makè larang nèng no' keteran. Sampè' ghâ' arghâ 20 juta, 25 juta. Ghâruwa ghi' ta' tao mondhuk nèng Al-Islah, ta? Adâ'. Adâ' eppa'na mano' ngatorraghi ka Kè Muaris. Cuit, cuit, cuit. Pas Kè Muaris adhâbu, "Iyâ, iyâ, iyâ," iko. Dâri lengan tang help apa mon dâ' iyâ, rè? Wah, no' keteran, wah, masra'aghin ka Kè Muaris. Hur, kategguk. Pangoca'na, Kè Muaris adhâbu, "Iyâ, iyâ, iyâ, pas sabâ' dissa'. Help, rè." Arè berarti andi' kemampuan luar biasa. Berarti Kè Muaris nèka akatoronan Nabi Sulaiman berarti. Bisa tao ka bahasana kèbân. Sè bâdâ nèka ghulâ bân sampèyan orèng, orèng panèka mondhuk dâri arghâna na'-kana' mondhuk panèka bân èlmo jhâ' arghâ sè mondhuk kadhibi' sè ngaterraghi rèng 40. Bâdâ ghulâ, bilâ ri'-bâri'ân ngara, para' satosan. Sè mondhuk ètanya'aghi ka emma, "Nèka ko'?" Ayo. 100. Sampèyan ta' osa anu, tan, ta' osa anu. Rogi ghi. Enten ta' osa ngoca' sanèka. Adâ' ontong rogi, kèng ghun bâk para' dâ' iyâ. Ghânèka nandhâ'aghi napa? Nandhâ'aghi jhâ' lamon manossa nèka, dhâddhi kalimat maaf ghi. Dhâbuna Allah panèka pajhât. Pajhât, lho. Allah panèka pajhât tidak pernah berbohong. Kan disebut, "Wa huwa asdaqul qailin," kan niku. Iki. Tak pernah berbohong. "Innallaha la yukhliful mi'ad." Tak pernah berbohong. Janji, janji. Dhâddhi nalèkana Allah adhâbu, "Wa laqad karramna bani Adam." Bhender. Mangkèn nèka pamoljâ èpakanè nèka, èkalambhi'in, ghâjâ' din-raddin, thang-ghântheng. Sala kalambhina bermerek-merek. Allah. Bâdâ jilbab mangkèn panèka larang ghâ' arghâ 2,5 juta, 3 juta. Si sesa. Si sesa. Kèng mon ros-terrossaghi dhi-budhina sossa. Dhâddhi kodhungnga nyamana si sesa. Yo, jhâ' rèng larang nèng kèng jhât bhâghus. Kèng mon ta' kowat pamellè si sesa, pas dhi-budhina dhâddhi sossa. Embiyan karè lawat magawat padâ bân anu, ghuru tèngghi molaè jilbab la, Pak. Anu, apa, merek apa è lowar. Maso' ka dhisa, jhât nèng è dhisa ta' tao ka merek. Iyâ, padâ apa, jâ? La karè matawa tas, tas bermerek, branded. La, ka bârâ' ka tèmor ini. Padâ andi' HP, HP sè larang kan, padâ iyâ malolo. Mon dhi' ghulâ ta' patè matawa, apa jâ ghun opor. Arghâ ta' patè mapan, ghuru, kèng nèka larang nè, jadwal bâdâ kanto kabbhi. Jadwal, jadwal. Bâdâ kan, larang sampè' 2027, wah, bârâmpa, yâ. Dhâddhi, nèka, dhâddhi sè molja nè orèng èpamolja, pas ghi' ternyata para rabu ètambâi èlmo sè molja. Yâ, pas jân molja, pas. Karna bâdâ orèng ngoca', "Aponapa èlmo nèka ma' molja?" Ghulâ mangkèn andi' penelitian. Ta' langkong. Èlmo nèka ternyata can ghulâ, ternyata can ghulâ. Nètè-nètè. Ternyata can ghulâ èlmo nèka jhâ' sakèngnga bhâsana na'-kana' mangkèn. Entry point, tempat pintu masuk dari semua kebaikan nèka kodhu labângnga lèbât èlmo. Lerres, ghi? Dhâddhi sè èkoca' babul khair ghuru nèka. Miftahul khair ghuru nèka. Èlmo. Dhâddhi kunci kebaikan nèka èlmo. Labângnga kabhâghusân panèka èlmo. Loh, logikanya dâ' remma, Kè Musleh? Cara berpikirnya nèka dâ' remma, alasanna ma' pas èkoca' bâng-labâng èlmo. Yâ, mon orèng para rabu ghulâ bân sampèyan terro ajhâr kemma bhâghus, kemma jhubâ', mon ta' lèbât èlmo, lèbât kamma? Jhâ' rèng dhâng-kadhâng abâ' alako jhubâ' kèng ta' tao. "Man lam ya'rifis syarra yaqa' fih." Sapa orèng sè ta' tao ka kajhubâ'ân bhâkal terjerumus di dalamnya. Mon la ta' tao, ma' dhâddhi kajhubâ'ân. Embiyan para rabu. Tapangghi bân sèttong kèyaè, ta' onèng jhâ' ghânèka kèyaè. Ah, dâ' ngormat ma' nyemma. Mon parlo, mon pas ju'-toju' nèng kassa' ju'-toju' è lorong, ghuru ta' èpangghi jhâ' kèyaè ompama. Pas embiyan ma' ngoca', "Jhâ' nèng rong-lorong, Jong." Padahal kèyaè jâ. Bisa semono. "Ngallè, ngallè, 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 ngallè." Pas ompama seppo. "Nom, nom, nom, ngallè, nom." Jhâ' ta' tao jhâ' kèyaè. Nèka, "Man lam ya'rifis syarra yaqa' fih." Sapa sè ta' tao ka kajhubâ'ân, terjerumus di dalamnya, ta' tao. Lèbât napa? Lèbât èlmo. Mon terro ghulâ bân sampèyan sè onènga. Mangkana èlmo yang dikaji ka'dinto para rabu, ka'dinto tidak mungkin lepas dari ponapa? Dari tong tauhid. Ana'na sapa jiyâ, na'? Dhâddhi tauhid. Nomor dua, èngghi ka'dinto masalah ubudiyah, fikih, ibadah, muamalah. Sè nomor tello' èngghi ka'dinto masalah akhlak. Pon. Acora'. Bâdâ sè sarè na'-kana' jâ. Jârè apa? Ghânta' jârè. Èngghi. Kor jhâ' ngobbhâr meccon, Jo. Buru engko' tako'an ka bâk nyè-monyè jârè. Anu, pon. Halo. Cong. Nganu apa, Cong? Hah? Tèghâl, ta' osa ghiri-ghiri, Bu. Ghi ghânèka morèdda, pon. Ghi ghânèka morèdda, dhâddhi sampèyan mèlè onèng dâ' remma, ruwet ghuru adidik. Jârè? Dhâddhi tad-ustad sè pasakè' tabu' gara-gara jârè. Sampèyan ghi buru, ghi buru coba pasakè'. Ghulâ ghun dâteng kojhâ' sè manjheng sè asalaman. Mon sabâgiyân po-seppowan. Mon na'-kana' ghu bâdâ arghâna. Jârè. Jhâ' cora' adâ' orèng sakalè. Kèyaè tadâ'. Aro, jhâ' nèket bingkèng. Aro. Alhamdulillah. Aro. Ghânèka orèng sè koca' cè' èhlas, saghuru, yâ. Lho, wa' nyarè embu'en la. Lho, yâ, lho, la ollè apa ro kana'? Terros, Jong, terros, Jong. Ma' lebur malem satèya kok. Senneng ghulâ mon nga' nèka. Nèka para rabu. Ma' jembeleng dulu kana'. Jhâ' otek, kè. Ghi' buru la nyaman. Dhâddhi ghulâ nèka para rabu sè bâdhân ghulâ molja'aghin, malem arè mangkèn nèka nandhâ'aghin bahwa sadhâjâ panèka jhât la molja, mangkèn nèka pas alhamdulillah. Gara-gara Kè Muaris, gara-gara lembaga pendidikan sè bâdâ è pesantren Al-Islah, nèka pas ètambâi èlmo, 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 ter sajâna sè èbahas sè jelas ta' kèra kalowar, tong tauhid. Orèng nèka mon la sèpa' tauhidda para rabu, insyaallah sèpa' kaodi'na. Jhâ' rèng pas kayakinan nèka mantep, nèng mon tauhidda mantep. Mangkana Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto mendidik. Oh. Mendidik ka'dinto orèng-orèng sè bâdâ è Mekkah, èdidik selama 13 taon, ka'dinto èdidik bab tauhid. Ta' lè-ngallè. Tauhid nèka dhâri sakèng pentingnga menempati sepertiga essèna Al-Qur'an. Tauhid. Sepertiga isi Al-Qur'an. Pas èkoca' mon orèng sèpa' tauhidda, pas èkoca' ikhlas. Mangkana, Qul huwallahu ahad èkoca' sorat Ikhlas. Mon can bhâsa ghulâ bân empèyan, ikhlas nèka seduhuna. Seduhuna. Ngala' bâdâna. Orèng nèka seseksek mon ta' ngala' bâdâna. Karena mon ta' ngala' bâdâna nèka berarti ongghâ. Dhâddhi mon ongghâ panèka napa bhâi mon sè nyama ongghâ lesso. Seksek. Ngangsor. Buru, ah. Dhâri bâbâ ghi' buru ongghâ kaso. Ngangsor sakonè'. Nèka ghulâ ongghâ nèka, ngangsor. Empèyan mon andi' pangaterro tèngghi ghâllu. Mon ta' kowat, èwat-kowattaghi, ngangsor ta' ngangsor? Ngangsor. Èbâng-tabâng. Pas telpon. "Selamat pagi, Bapak. Apa benar ini Bapak ini?" "Iya," èko. "Maaf, Pak," èko. "Kreditan sudah jatuh tempo." Seksek, Pak. La tolè ka bârâ' ka tèmor. Wah, ternyata bâdâ telpon polè. Pas èpatè'è jârèya nomor telpon. Ta' patè'è nomor telpon la ta' majâr sampè' 3 bulân, 4 bulân. Lè ser-ser. Bân debt collector, lè kala' sepèdana, lè kala' mobilla. Nèka nyamana abâ' ta' kowat, èwat-kowattaghi. Èngghi napa bhunten? Kaulâ tanya ka sampèyan. Gara-gara napa mon sè ta' kowat èwat-kowattaghi? Ayo jawab. Ragu'a. Binè'an, apa? Tao ka nafsu. Nah, jadi ya ta' tao aja. Lakè'an. Nafsu kèya. Arè berarti lakè' bân binè' padâ nafsu arè. Ajâwâb nafsu kabbhi. Dhâddhi lakè' binè'an ajâwâb nafsu, lakè'an ajâwâb nafsu. Berarti padâ nafsu arè ya. Dhâddhi carètana nèka gara-gara nafsu, gara-gara nafsu mon èro-torot dâ' marèna. Billahi ya. Dinna dâ. Rèng polana rèng padâ nafsu rèya. Torè mon ta' parcajâ, jâwâb, pasompa. Embiyan andi' roma, mapan, pas tatemmo bân sè mapanan porè, terro ta' terro? Nafsu. Embiyan andi' kalambhi anyar, pas temmo bâdâ sè anyaran polè, nafsu ta' nafsu, terro ta' terro? Lakè'an, jâwâb, pasèpa. Embiyan andi' binè mapan. Dhu terro. Kita itu modâ remmen la jâwâb. Pas tatemmo bân sè mapan kèya terro ta' terro? Tapè bâdâ remma jâ rèng abâ' ètètèpè nafsu. Betul? Èngghi ghâllu. Kaulâ tanya ka embiyan, yu. Embiyan mon sè lakè' pas terro ngoca' saporana ghi, ta' napa, ta' napa ghi? Waro lè' raddhin, ko' ma' terro abinèya polè. Pegghel ta' pegghel? Wajar. Kèng makè sè lakè' wajar. Bhântè ghâllu. Sè binè' pegghel wajar. Sè binè' tamburuan wajar. Karena berarti mon tamburuan berarti cinta. Cinta itu ditandai dengan cemburu. Bhender? Kèng sè lakè' ngoca' nga' ghânèka wajar. Arapa? Iyâ, jhâ' èberri' nafsu. Bhender? Iyâ, din. Iyâ, bhender, remma. Mon jhâ' la dâ' iyâ. Akabin ompama secara sah akabin kèng nambâi. Wajar, ta' masalah. Parkara kèng atokar, ya urusanna dhibi'. Masa' apa aghâma ghi' soro ngurus bân kar-tokar ghânèka? Ya risiko. Kèng ghun aghâma ngabâlâ ollè, kèng mon urusan tokar, ya resiko dhibi'. Masa apa aghâma pas nampè mba'an dhâggi' mon anu, mon dâ' iyâ, mon atokar dâ' iyâ carana. Kan tadâ'. Ya mon bâdâ engko' mènta'a kana. Rè kan mon bâdâ rè kan konsep resep, pas bâdâ nèng è kètab, mènta'a ghulâ. Coma kabbhi tanya'aghi padâ ta' tao. Dâremma, ta' onèng ghulâ, ghi. Pola mè' empèyan andi', wa. Orèng mènta, mènta ghi. Dhâddhi padâ ta' tao. Dhâddhi ghun aparèng onèng jhâ' ollè. Kèng parkara ghânèka berisiko, ya tangghung dhibi'. Jelas, ghi? Mangkana jhâ' pon istilana dân ghulâ lambâ' toman ghulâ mènta tolong. Napa atanya, "Pak Jetem nyaman kara?" Ghini bi' ghulâ, "Apa, Pak Tem?" Mon terro anu, bo, ghânèka bânnè wah modâ, ra, bânnè bâdâ duwânna ghânèka. Anapa sampèyan, Pak Tem? Ya mellèyaghi roko', ra. Mellèyaghi roko' bi' ghulâ. Ji Samsu enga' bhâi duwâ' ghulâ. Napa, Pak Tem? Anu, napa, Tem? Sampèyan ma' pas bisa binè duwâ', duwâna. Ta' pas ngoca'. Mennir, rè. Napa mennir nè, Pak Tem? Èghi-ghiri sè towa jhâ' ding-ngèdingngaghin, èghi-ghiri sè ngodâ jhâ' ding-ngèdingngaghin. Ongghu kasta ko' aberri' roko'. Kasta ko' aberri' roko'. Èsangghu bi' ghulâ soro maca istighfar, bâ' napa sè. Otabâ bâdâ duwâ jhâ' napa ya wadud jhâ' apa. Soro jhâ' ding-ngèdingngaghi, makè sapa tao. Bi' ghulâ, ma' èberri' nga' nèka ghulâ, Pak Tem. Ya, kamar bâdâ duwâ nèko. Ya, adâ' sè aman, ra, aman bâk dinga mudi, kowang. Ya, ya enjâ' sakalè. Jadi, begitu, napso. Iki, ollè Jadi, empèyan nèka mon pangaterro, jhâ' ghi' tèngghi, jhâ' ro'-toro' napso. Orang cerdas itu siapa? Orang cerdas itu apa yang memiliki pengetahuan tinggi? Tidak. Bisa iya dan bisa tidak. Orang yang cerdas itu apa memiliki titel yang banyak? Bisa iya, bisa tidak. Tapi menurut Ghustè Kanjeng Nabi, orang cerdas itu siapa? Al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Cerdas itu, hebat itu adalah orang yang berhasil menundukkan nafsunya dan selalu beramal untuk bekal setelah dia mati. Terus cerdas, lho. Dhâddhi napsona ètekket, pas bânnya' alako kabhâghusân, ghâbây sango marèna matè. Pon. Ta' langkong lè'-alè' santrè ghulâ ghi' mala'na seppo-seppo, marèn dhin empèyan. Jhâ' nèka bânnya'an sè towa, Lè'. Nèka masa' ghulâ pas ngoca', "Empèyan mon ajhâr dhing madrasah, arè ta' madrasah sakalè adâ' rè la. Makè mondhuka polè bân Kè Muaris ta' kèra ètarèma jâ, Lè'." Abu, moro ka empèyan. Makè ustad andi' roko' bâk mapan mon ta' èkowa, roko' tadâ'. Mon ta' ènyambiyaghi pergema'an, ya roko' tadâ' ko. Dhâddhi mon ta' èberri', bingem marèn bân tadâ' ko. Oh, pamancèng mon la towa, mon ta' ètèmbhak makè ustad, ah. Mon arè nèka, nèka, anu, kana, mon la polana malanggar, ètemmo nga' nèka, bâjâna ngajhi ta' ngajhi. Jeddhing SN. Jeddhing bersè'en kan. Mon sè towa, sè dhibi'. Nyapo, yo. Wah, ya la towa ghi' soro nyapo. La po nyapo ra, yo. Dhâddhi makè kèyaè nè ghighir. Mangkana, bâdâ istilah long life education. Jadi belajar seumur, utlubul ilma minal mahdi ilal, berumur sehidup. Itu konsep loh ya, konsep. Jadi nandhâ'aghin orèng ngajhi nè jhâ' ambu sampè' matè. Oke, konsep. Tapi yang optimal, ngajhi panèka sè sukses, mon ghi' ta' andi' binè. Sè binè ta' andi' lakè. Mon la andi' lakè, bânnè ngajhiyâ. Mon la andi' lakè, alakowa. Ra-kora, sa-sassa, atana. Mangkana lambâ' rèng binè' pas èkoca', mon ca' ghulâ ta' setuju, kèng acora' bâk èngghi. Sè segghut kantorra rèng binè' nèka kasur, somor, dapur. Kasur ngellonè ana'na. Ko' ta' bânta' lakèna. Ya, polana bânnya' na'-kana'. Somor ra-kora sasessa. Dâpor sè atana'a. Atana' nèka dhâng-kadhâng ghi' ta' cocok, bhender? Sè pegghel wala. Ah, sukses la tokar marèna. Ngoca', palang kèyaè rèko. Mangonjhâng kèyaè Katari kèyaè rèko. Jadi, ènna sampèyan ma' Kè Muaris mangonjhâng ghulâ. Kadhâng la messa' la pan nyaman, tèngghi lè pasèpa', terkadang bâgi ta' cocok, iyâ, Bu? Pangoca' cèn ghâllu, pola kèng terro alakè polè. Yâ. Aduh. Asabinè pangoca', la na'-tana' dhibi'. Bânnè ta' tolesso, dâlâ ameng. Ah, toka'. Ana' wah ngoca', "Rèngghu, aè." Wa' rèngghu A la komat la, wa' rèngghu B la jâwâb la, ayo. Abdhina andi' pangalaman, Ki Moris. È compo' kan la bâliyân. Bâliyân pondhuk, tangghâl 11 bulân Syawal bâliyân. Abdhina malemma, kaamanan nangkep na'-kana', kaamanan pondhuk nangkep na'-kana' buru kapètto. Kapètto. Buru ta' pernah, ghuru Ki Moris. Gara-gara liburan sè ri'-bâri'en rowa. Kan mon liburan ri'-bâri'en kan dhâng-kadhâng rèng towana kan èmanja. Bhender? HP bâgi, rèya bâgi, ajhâlân ta' ètanya'aghi makè ka kamma, dhi-budhina la kadhung nyaman neng è roma, abâli, yâ sok man ta' sambung, Pak. Wah, molè yâ. Bâdâ sè nè'-kènè', la ètemmo è Brimob. Temmo bân na'-kana'. San la ètemmo, santrèna Ki Muslim yâ. Enjâ', santrèna anu pas nyebbhut pesantren laèn. Kako ètemmo, pon. Iku la èpatoju' ghellâ'. San la èpatoju' ternyata, nèka ghi, tegghu' nèka ghi, ta' langkong, pèrengngaghin, konsentrasi. Ternyata rata-rata mereka sè buru kènto Ki Muaris adalah tidak mendapatkan perhatian utuh dâri rèng seppona. Bâdâ sè atokar, bâdâ sè apèsa. Wahai bapak dan ibu, para wali santri, ternyata mereka itu bukan butuh uang loh, Bu. Mereka itu adalah butuh perhatian. Betul? Kalau uang itu pasti bi' sampèyan èberri', pon. Sehingga mereka ndak butuh uang. Tapi mereka itu adalah butuh perhatian. Mangkana ghulâ segghut ngoca'. Kadangkala perhatian itu nilainya lebih tinggi daripada pemberian. Saya ulang, kadangkala perhatian itu lebih tinggi nilainya daripada pemberian. Èberri' malolo, tapi ternyata tidak ada perhatian. Tapi ta' patè èberri', ta' patè èberri' dalam tanda kutip, dâggi' jhâ' man-dâ'man bân pèkkèrra. Èberri' malolo rè dâ' iyâ, kè. Nyè, marè, nyè. Wa' mon bân bhuto sango, mon bhuto pèssè, wa' neng è lemari ro. La, la, kalal. Tapi kadang ketika suami keluar, ta' patè ètelpon sè binè', neng-oneng molaè dhi-lagghu ta' molè sampè' malem ta' ètelpon, "Ko' ghi' ta' molè, Lè'? Ko' ghi' bâdâ dinna'?" Tidak ada perhatian. Atau, nah, rèya polè. Atau, ana' ghulâ bân sampèyan nalèkana ta' molè, ta' nya-tanya'aghi. Itu berarti tidak ada perhatian. Nah, ketika tidak ada perhatian, mereka akan mencari perhatian di luar. Dâremma? Cocok, betul? Ketika di dalam tidak ada perhatian, akan minta perhatian keluar. Embiyan nèka binè nèka, mon pas raddhin nga' nèka nè. Api kalambhi pan-mapan kan. Samè tanya'aghi. Dâmma alè' bân. Aro mon ta' tanya'aghi sakalè, ro pas nyarè ka rèng lakè' sè bisa tanya. Apa? Mara apa bhender kana' parembhâghân. Torè, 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 nèka pompong YouTube nèka kalowar nèka. Ghulâ mon lècèk marèna, Pak, torè, Pak, saltè'an kopèng. La jhâ' belliyân ko' tako'. Kira, lu ko' tanya ka binè'an. Mon orèng lakè' ta' patè nya-tanya ka sampèyan kalambhi mapan ka binè, ka ta' nya-tanya'aghi, sampèyan akan mencari perhatian di luar. Bhender napa bhunten? Wa' ènèngaghi kopèngnga. Wa', cocok è, ko'. Dina, Sampèyan, nèka ghulâ ta' hoak, Ka'. Nèka bâdâ orèngnga, Ka'. Nèka bânnè kabhâr burung. Bânnè kabhâr mano'. Realita. Realitas di masyarakat, ya begitu. Ana'na empèyan sanèka kèya. Mon binèna empèyan sanèka, mon lakèna empèyan sanèka. Rata-rata, lho, maaf, duh, dâ' remma ko' sè mator, kèng ongghuwân, yâ. Ta' terjadi bhâi dinna'. Ko' biyasa mon abhânta kadhâriyâ kèng bâdâ. Bâdâ. Masya Allah, kèng ongghuwân. Kaulâ mator jâ nèka. Èdingngaghi. Ollè mator. Rata-rata perselingkuhan itu ada. Itu gara-gara kurang perhatian itu. Aromasa kadhibi', tadâ' sè èajhâk arembhâk, tadâ' sè èajhâk abhânta. Yâ, pas arembhâk bân rèng laèn. Bhender? Bâdâ tadâ'? Terjadi ta' terjadi? Jâ' jiyâ makè sakènè' ajâwâb. Iyâ. Berarti iyâ, èko. Terjadi. Dhâddhi manabi bhumè nabi sè lakè', ompama, sè lakè' panèka la abhânta ka sè binè', la tadâ' sè cocok. Can sè lakè' abhânta sala, ta' abhânta sala. Sè binè' dâ' iyâ kèya sè lakè' la lesso dâteng ka romana, sè binè' kan biyasana bur-lebur dul-mamadul. Rèng binè' nèka jhât sennengnga dul-mamadul. Anu roka, anu roka. Sè èajhâk abhânta, ngèdhâ la. Ètolè la tadâ'. Apa? La èlang. Arowa ceremmet. Di-budina san sè lakè' kalowar, HP kala. Pas enga' ka kanca lambâ' ghi' sakola. Terulang masa lalu. Akhirnya merasa nyaman, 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 saling bercerita, saling bercerita, maka tumbuhlah akhirnya pas CLBK, cinta lama bersemi kembali. Ta' teppa' ka rèya pembahasan. Sing biyasana bâdâ'ân pon dâ' iyâ rè. Bânnya', bânnya' yâ. Yâ mayu terrossaghi sakalè. San-mèsan katoju' rèya. Anapa ghulâ ma' mator sanèka, Ka'? Bu, ghulâ anapa mator sanèka? Santrè sè bâdâ ka'anto panèka, bhâghus ta' bhâghus, napa can kabâdâ'ân keluarga besarnya. Mon la keluarga besar aman, nyaman, tentram, na'-kana' ngajhi ka'anto senneng. Bâh, sanggu makè apidato nèka sanggu sè pas nom-tom nyaman. Sanggu kèng ollèna bân-surembân kèng polana nantowaghi jhâ' alèm, nantowaghi pèkkèranna cerdas. Enḍâ', dhâng-kadhâng didukung bân kabâdâ'ân. Conto, enga' mangkèn panèka. Mangkèn panèka tuan rumah sè bâdâ è ka'dinto, kèyaè sadhâjâ ka'dinto. Dhâri ghumagghâna, ompama. Dhâri ghumagghâna, èparsiyappaghi sedemikian rupa. Orèng-orèng panèka malè samporna kabbhi, èpatoju'i ka ka'dinto. Nèka dâlla èberri' terop, èpamapan, ghulâ èsambut molaè ghellâ'. Kèng dhâri ghumagghâna, pas rèng bâbâ, ghâjâ' sè asalaman, matettheng, ngaret, acora' kèng cè' èstona. Kaèstowan panèka sè pas nyambi bhântarè pas locèr, tè. Mon èbâlâi ta' ngono. Arè can pemain rèya. Apa sènga' nèka? Kamma anu grup, grup Banjari, kamma, kamma grup Banjari nèka. Èlang la. Yâ la èlang. Torè tanya'aghi ka sè bâgiyân tokang tabbhu terbang bâgiyân kanto. Èngghi? Sè bânnè Banjari sè ghi' buru tokang tabbhu terbang. Sènga' mon è dhâlem panèka ta' patè saè. Ompama è dhâlem acara panèka ta' aman, atokar tuan rumah. Haram namanya terbang ta' patè amonyè, jâ. Prek, prek, pek. Prek, prek, pek, pek, pek. Prek, prek, pek. Iyâ, bhender, bhender. Aro bânnè kèng polana sonna, tè. Prek, prek, pek, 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 pek. Tapè dhâng-kadhâng bâdâ kè, èpènthong sakonè' lontang, sanèka. Tang, berarti kosong. Nèka tao, jhâ' sakèng tauhid kosong. Mangkana jhâ'èpon, tabu' nèka mon lapar, mon awirid ka Allah, padâ bân, anu, ètong, ru, pas adâ' essèna. Dhâddhi bilâ èpèntong, duang, sanèka. Dhâddhi mon essèna è dâlem berrâ', berrâ' essèna è dâlem, bilâ èbukbuk, buk, buk. Mon can sè awirid ghâjâ' sè nyambi tasbih, dolo èpereggem, ngèddhâ, Pak. Lah nèka. Nèka ghulâ ghi' ta' aressa-ressa padahal la abit nè. Coba berapa menit nè? Ah, sèkon sèttong. Lah para' sajjhâm, ta' èkaressa, man. Ah, nèka teng hoso'an nèka ghulâ. Biyasana ghulâ la malolo atanya ka ber-ber-ber. Ka YouTuber la tanya, "La berapa menit?" Aro la kaburu, la ta' pernah. Sakejjhâ', sakejjhâ' tanya polè. Sakejjhâ', sakejjhâ' tanya polè. Nèka jhâ' nang-tennang. Oh, èkoca' cellep, enjâ' sowa. Jhâ' iyâ makè angèn ta' ghuli sakalè. Apa kèng Lailatul Qadar? Apa kèng Lailatul Qadar? Jhâ' ma' ollè ghellâ' angèn ma' ta' ghuli. Jadi, ero, ero, adâ. Bhender, ghi? Adâ. Kan pas ta' èberri' kipas, kok. San-mèsan ta' ghuli. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Dhâddhi, mon eppa' bân embu' nèka tentram, nyaman, nèka para rabu bânnya' perhatian ka na' poto, èghâressa bân na' poto neng pondhuk, nèka para rabu ngajhi ghuru nonton. Kong-langkong, wahai kabar baik kepada orang Bâkiyong. Kabar baik. Antum ini semua si Arab-Araban. Ajunan ka'dinto sadhâjâ, orèng dhisa sè notabene adalah orèng sè lebur atanè. Bhender? Dhâbuna Kè Mahrus Ali Lirboyo almarhum, "Mon santrè jâèpon mondhuk pas èkèrèmè ollèna tanè, nèka cè' mengkana bân barokah, èko. Polana tanè nèka jân ollèna lesso." Lesso tanè. Jhâ' ta' lè-molè. Ollèna sakonè'. Namen polè, ollèna sakonè', pas èkèrèmmaghi, ollè jhâng-ajhâng. Dhâddhi barokah jâèpon. Bhing, yâ kèng jhâ' tanya'aghi, yâ, Na'. Kappa'an, ollèna tanè apa bânnè? Kor la bâdâ kala'. Dhâggi', enjâ', Cong, Bhing, arè bânnè ollèna tanè, enjâ', ko' ta' anu, yâ tolos, ta' ngakan bâ'na. Ghulâ ghun aberri'na kabhâr nga' nèka, embiyan malè bhunga salaku orèng tanè. Nah, khusus santrè, nah, rèya la santrè la. Paro. Yâ, jadi, morèd jadi, oso' è budina lebbi, budina lebbi. Huh, jadi, oso'. Apa, nyongngo' HP ngara? Oh, amaèna game, Cong. Ah, arowa, arowa. Tarèng lap-helap, rowa, tao, kan. Jadi, ngagin. Trè-santrè sè bâdâ ghi' lè' ghi, embiyan terro dhâddhi orèng sè manfaat èlmona. Alhamdulillah. Terro lè' dhâddhi èlmo sè barokah. Embiyan mon terro tao manfaat, lè', nèka, bos. Musleh nèka mangkèn toju' è korsè. Dhâri mapana korsèna sampè' padâ bân Angling Dharma. Makalowar jurus marèna. Molèya. Padâ bân Angling Dharma. Si gaga. Lè', èdingngaghi santrè lakè' bân santrè binè'. Korsè nèka, lè'. Makè la larang sampè' arghâ 100 juta, mon tako' sè èkatoju'na ghâbây apa kèya? Wah, aro tang korsè ro. Aro ko' mellè ka Jepara ko'. Bârâmpa? 100 juta. Mara ko' toju'. Bâbâ! Allah! Ghâbây apa? Padâ bân embiyan lè' alèm nèng è pondhuk. Kètab nèka, kètab nèka. San dâpa' ka masyarakat ternyata ta' èangghuy. Ghâbây apa? Èsabâ' ka museum. Dinah, lè', ango' mellèya korsè embiyan ghâ' arghâ 150, 200. Sè pentèng èkatoju'in. Mon tengnga sapa bhâi, nyaman toju'. Des. Si. Dinah, lè', embiyan makè ghun ghâlânon. Embiyan makè ta' patè cè' taona maca kètab. Jhâ' rèng kètab nèka berrâ'. Berrâ', berrâ', kè. Mangkana can ana' ghulâ sè adu-pidato mangkèn, ghuru aa. Bi' ghulâ mon soro maca kètab bilân ghi' mondhuk, kan dhâ' harkat terro. Pas ngoca', "Produk gagal nèka bhâi. Produk gagal nèko." Apa ma' ngoca' produk gagal nèko? Sampèyan ma' dhâ' harkat nèko. Produk gagal. Bi' ghulâ, ghulâ kadhâng ngènga'è, enga' bân sè ngoca' produk gagal nèko. Dhâddhi, iyâ jhâ' rèng dhâ' harkat. Sala la dhâ' harkat, mon sala èghighiri maca. Kan bâjâna kan èkènè' serrèng, jhâ' dhâ' harkat. San la maca para rabu bi' kèyaè. Ma' bâjâ dhâ' iyâ. Arèya, ma' ta' berrâ' mondhuk. Apa berrâ' mondhuk nè? Orèng sè maca kètab nè pas tahqiq berrâ'. Anapa? Terutama nèng bab sorof. San la dâpa' ka fi'il mudhari'. Ta' rèng pèra' nèng al-amsilatut tasrifiyah ghâruwa. Amsilatut tasrif. Bâdâ sè awazan yaf'ulu, bâdâ sè wazan yaf'alu, bâdâ sè wazan yaf'ilu. Èncan akal, èncan mon panèka, huruf nèng è budi panèka. Mon teppa' ka huruf halqi, noro' wazan yaf'alu, enga' yaftahu. Ompama kan nèka, nèka, nèka lagi. Sè pas kor-ngakorraghi jhâ' yaf'ilu, jhâ' yaf'ulu. Sanèka ghuru. Apa nèka mon langsung ka kètab asli? Malarat. Mon nahwu ghi' kènèng èngkar-nakarèna, orèng baca rofa, arèya kènèng baca arèya, awa arèya nasob, awa arèya, arèya jer. Bisa ghi', kèng mon sè nga'-tengnga. Jhâ' ghânèka nya' kabânnya'an noro' apa can rèng Arab. Jhâ' polana abahasa noro' bhâsana rèng Arab. Jhâ' rèng ajhâr dhin rèng Arab. Bhender napa bhunten? Mangkana kaulâ bân sampèyan, bilâ ajhâr bhâsa Arab panèka, harkat sèttong ghâruwa aobâ jhâu, Pak. Wudu, wadu, mara. Wawuna rowa ghun èobâ, wudu, iyâ rowa la, kalakowanna rowa. Wadu, aèngnga rowa. Laban, labin. Laban, susu, labin, bâta. Labini, tabâta. Bâta iyâ. Kan iki kan? Labini, tabâta. Di-budina bâ bâdâ aèng kèya, kobâsa. Bâdâ cellep. Ghulâ ghâbâyâ ghulâ ko mèkkèr. Kèng ghi' ta' andi' pèssè, larang can. Ghâbâyâ dhâddhi ghulâ ghi' ta' andi'. Ngènom bhâi mellèya. Mellè dâlâ komi. Mon kèran bâ rajâ otang ta' rèng komi ghilongku lè. Aèngnga ghi' ta' dhâddhi ko' la komi ghil kadâ. Ini bi' ghâdhuwânna As-Sadat bân. Hah? Sa M 500. Aro. Apa merekka? Abil Lais. Abil Lais. Ghâdhuwânna Kè Toifur aèngnga nyamana Abil Lais. Nèng Al-Amin nyamana Barik Lana. Nah, bhender, ghi, ghi. Ghâdhuwânna Nurul Jadid pèton NJ Water. NJ Water. Nurul Jadid air. Labini tabâta. Nuri bânnya' anyar. Iyâ, macem-macem kok. Mbiyan ghâbây kèya, Kè. Jomblo, deh. La, jhâ' andi' ghâbây, Kè. Nyaman labini bhâi. Jhâ' rèng labini, ghuru binè labini, aèng labini. Kadhâng èghâghâjâ' mon orèng. Labini. Labini. Kèng kaulâ senneng neng pesantren mangkèn nèka bânnya' ajhâlân dâri bab ekonomi, ta' ghi? Bhunga kaulâ. Anapa ma' bhunga? Pesantren nèka mon mandiri dalam bab ekonomi, ta' kèra èator bân orèng. Bhender? Sapa ngatora? Ya bangun la bangun dhibi'. Makè sampèyan aberri'na kurikulum pribadi, kurikulum, jhât kurikulum khusus pesantren. Ta' kèra bângal, ten. Orèng sè rok-ngèrok. Jhâ' la abangun dhibi'. Nèka, mon pesantren soghi. Tor ghi' soghi kabbhi tren pesantren. Pesantren sè kènè', pesantren sè rajâ, la tor soghi kabbhi. Pas wali santri soghi kabbhi. Coma la soghi pon lagi Muslim. Akhèr pon zaman pon. Haram akhèr. Kan bâdâ carèta ghâruwa. Nèng akhèr zaman, ca'èpon, bânnya' orèng buru ka nong-ghunong gara-gara ta' èkendhâ'i bân kaluwargana gara-gara urusan dhunnya. Dhâddhi ta' èkendhâ'i ka nong-ghunong. Kan mangkèn bânnya' buru ka ghunong. Gara-gara ta' èkendhâ'i kaluwarga polana ta' andi'. Kèng empèyan, Ka', Lè', kabbhi nè sè bâbâ. Empèyan mon èkoca'è orèng, jhâ' sampè' empèyan patah semangat. Empèyan malar moghâ dhâddhi endrat. Onèng endrat, ghuru. Dhâddhi jhâ' nèteddhâ, ongghâ wa ka attas. Bhender, bhender, bhender. Empèyan jhâ' dhâddhiyân karopo, jhâ' èteddhâ ancor, Pak. Mon ghulâ lambâ' monènga, ta' dhâddhi. Mangkana ghulâ lambâ', ghulâ ghi' lambâ' ghi' ta' andi' napa. Ngakan rang-takorang è pondhuk. Ghulâ wah niyat la matè. Engko' satèya ta' èbâs-abâs orèng. Engko' satèya bukan siapa-siapa. Engko' mellas satèya. Kèng engko' ghu'-lagghu'. Engko' terro bisa'a abhândhâi santrè, adhâ'ârin santrè. Takajân mangkèn. Penting andi' niyat. Bânnè pas dhâri engko' lagghu' dhâddhi presiden, la, tèkè ghâllu. Mangkana dhâbuna ulama panèka, nèng. Napa dhâbuna? Al-malu, al-amwalu wada'i'ul makarim. Dhunnya ka'dinto ca'èpon harta titipan orang-orang mulia. Mengapa demikian? Artinya, dhunnya ka'dinto mon sè terro barokah itu adalah disalurkan kepada kegiatan yang mulia. Contoh, bâdâ imtihan, bhânto, ghuru berarti kegiatan mulia. Bâdâ masjid, bhânto, kegiatan mulia. Bâdâ orèng kanto panti, bâdâ orèng-orèng jompo, seppo, para' la janda tua. Mon janda muda kan anu, kè, laèn anu, ro, laèn anu, ro. Ya kan laèn, ra. Tapè mon, iyâ, iyâ, ra, ra. Dhâddhi, ompama janda kan itu la seppo, nonno', ternyata butuh perhatian, kita sombang. Malar moghâ ter bisa nga' nèka, Ka'. Sampèyan kabbhi, torè malem mangkèn. Nèka lebak malem nèka pon. Nèka mangkèn para' kol 11 malem, para' kol 12, 11.30 istiwa. Nèka dimandin. Torè, ghulâ bân sampèyan aparnyo'onan. Mon ri'-bâri'in ghulâ bân sampèyan dhâddhi tanang è bâbâ. Mandhâr sakadhâjâna dhâddhi tanang yettas. Amin. Tanang yettas itu berarti memberi. Bânnè tanang najâ'. Arowa rampas. Mon tanang najâ' nèka rampas. Dhâddhi tanang sè bâdâ yettas, aberri', aberri', aberri'. Bukan mana lagi, tapi kita pada suatu saat akan menjadi orang yang ini lagi, ini lagi, ini lagi. Iyâ polè, iyâ polè, iyâ polè. Bânnè kemma polè, kemma polè, kemma polè. Ya, la dâteng la. Anu, acora' ta' patè sabbhâr mowan acora'. Acora' kecewa, Mas. Acora' putus cinta jadi. Bela, aduh, acora' la mènta sango polè. Imtihan nèka kan cè' la sanèka la lambâ' ngabhungana morèd, sasossana wali morèd. Jhâ' amolè dhâri sè yambâi wal juwal. Aro mon tepo' ka morèd, jârèya mellèya polè, mellèya polè, mellèya polè, can bapa'na bân embu'na, duh, ta' nèng bit-abit nèka ghi' mowaris. Nèka mon pas sampè' 10 malem, gundul ghulâ ghi' mowaris. Sè nèser mon rèng towana kan pendhânan, jhâ' tanggung jawab rèng towana. Sè nèser ka sèra, terutama embana. La ta' ro'-noro' paghi' katempowan. Ètètèp bân eppan malolo, bân embu'na ètètèp malolo. Ternyata embana, can, aduh, ngello' ka dâlem rè la kana. Ya Allah, bâdâ nèng, emba nèka bilâ dâtengnga kompoyya sossa. Duh, kompoy dâtengnga. Kowa, bâdâ, bâdâ, bâdâ. Bânnya' ternyata. Kompoy dâtengnga. Ya, la para' tellassa. Ajâriyâ, ajâriyâ, la tenteng, sakacèr. Ajâriyâ marèn, wa, tadâ' marèn langsung, jâriyâ. Ajâriyâ, aduh, aduh. Ta' tao sanyarè. Mon towa kana'-kana' kènè, jhâ' bâr-kerbâ rèya. Mangkana, nèng, na'-kana' kènè' nèka ca'èpon kènè' ghâbây ka ghuru tèngka. Bârâmma, can? Na'-kana' kènè' nèka mon ka ghuru tèngkana bhâghus, can. Sèttong. Na'-kana' kènè' nèka mon ako-lako ta' toman bi'-kadhibi', along-polong. Ayo, mon dâ' lao, yo. Yo. maèn nèker, yo, yo. Bânnè mon ta' kanu, yo, yo. Bânnè mon ngèco' pohong, yo, yo. Yo, yo. Anu, apa? Mangkana mon along-polong nèka barokah, nggak nèka? Barokah. Empèyan makè ollè berkat nèka nè. Jadi, ta' kagiridu jâ. Coba mangkèn nèka. Pas acaran bânnè imtihan. Mantan, bah, berri' buntu'an kadhi jârèya. Mon ta' mangonya. Mantanna. Ma' bah bâdâ ghâbây pettokan kadhi rèya. Duh. Duh, ma' nangghâ' sakalè, ko' bhender, ghi? Capo' imtihan. Jhâ' rèng bânnè parlona ghi mowaris, parlona rèng sakabbhi'na, ollè long-kapolongan. Buntu'an ndak masalah. Kadhâng mon la ta' mèlo neng-neng, dhi. Sè pentèng ngajhi. Ikhlas mon ghi' ta' molè. San la molè pas jhâ', anu, apa, ta' mèlo, bân, ta' jârèya. Ya, jhâ' rèng acara neng bânnya', ya, pas apa. Wo, mon atoro', mon du'a bârâmper, jhâ' wa' sampè' ka rong-lorong. Iyâ, mon ta' èngalla'aghi bân na'-ana'na. Mon èngalla'aghi bân na'-ana'na, kellar sè mon du'a. Èberri' mi kè, buat tompes tella ko-toko sampè' ka dâjâ ro. Tèngghâl, arè mon la polong. Nè, aghuru ka na'-kana'. Jhâ' pon na'-kana' nèka jhâ' pon la yahtammuna birizqin. Ta' toman sossa urusan rejekkè. Iyâ bhender, ya. Jhâ' sossa apaan? Sossa sampon. Can, dhâbuna jârèya, can. Mon bâdâ orèng ta' toman sossa, can. Orèng, can, sè sossa. Ayo, ayo. Ghulâ carèta'a. Carèta nèka ghulâ sanad dâri Pak Ji Kusmanto. Ji Kusmanto kènto mantan kasi. Kasi nèng Kementerian Agama. Pernah dhâddhi kasi Ures napa polè, bâdâ kasi Pontren polè. Nèka aghuru ka Ki Asrori, Ki Asrori Kedingding. Mursyidut Thariqah Qadiriyah Naqsyabandiyah. Beliau nèka lepas orèng, lepas. Ki Asrori kènto lepas. Lepas karo napa? Duniawi nè dâ' sakalè. Pajhât la ta' sossa nèng dâlem urusan dunia, duniawi. Nèng-onèng panèka jhâ' pon, ghulâ ngèdhing carètana nèng dâri Pak Ji Kusmanto. Nèka jhâ' pon, mènabi kalowar dâri dâlem, mobil la ter-ter, ko. Sè èsiapaghi jhâ' pola mè' ètempa', pola mè' kasokan ètètènè kèyaè, ko. Dhâddhi orèng sè sossa nyondhiwaghi, dhi. Kèyaè ta' sossa sakalè. Ya pola padâ bân na'-kana' jârèya pola. Mon la ta' sossa, orèng sè sossa. Bhender, bhender, bhender. Heeh. Ya jhâ' rèng ghulâ sè sossa bân sampèyan mangkèn urusan rejekkè. Ya kadhibi' sossa. Pola nèka pola sè kadhâbu, "Ya dunya, man khadamati, man khadamani, fakhdimi, fakhdumi, wa man khadamaki, fastakhdimi." Pola ghânèka pola sè koca'. "Hè dhunnya, sapa sè ngabdi ka engko', bâ'en kodhu ngabdi jâ ka orèng jârèya. Kèng sapa sè ngabdi ka bâ'en, sènga' bâ'en orèng jârèya pasoro ngabdi ko' ka bâ'en. Palesso, padhâddhi haddam." Wa', la ollè pentol. Aro, ala, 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 ala. Ya, tadâ' mènta polè, ya, Bang. Hebat, kan? Mon orèng ta' patè sossa ka rejekkè, ya tanggung. Sampèyan pangoca', "Iki, Kè, ta' osa alako." Bukan. Ikhtiar itu tidak menafikan tawakal. Jadi, ikhtiar itu tidak menafikan tawakal. Artinya, orèng usaha nèka berarti bukan berarti dia tidak tawakal. Usaha dulu baru talè'è ghâllu jhârânna buru pas tawakal. Sabâ' ghâllu sepèdana ka dâlem romana, kancèng buru tawakal. Jhâ' pas sabâ' è tanè'an. Sabâ' è tanè'an pas cekka' bân takon-takka. Apa èkèco' bân kal tawakal? Ghemmet. Ta' berkari. Jelas? Faham? Ghi ampon. Ghulâ katamoyan Habib Abdullah dâri Jakarta. Mangkèn kèlem bâdâ è compo' moro ka lagghu' sobbhu. Ya, sobbhu lagghu' moro ka compo'. Nèka katamoyan ghulâ. Habib nèka èstona bânnè namoyâ ka ghulâ. Beliau ka'dinto hadir èngghi, hadir dâ' ka haul Habib Soleh sè èlaksana'aghi ghellâ', pas adhâbu nyepperra sanèka. Adhâbu nyepperra ka dhân kaulâ. Beliau tak kenal, mungkin kenal dari media sosial mungkin. Jadi padahal beliau ndak bisa bahasa Madura, orang Jakarta. Jadi beliau hadir ka compo' bi' ghulâ ras-ngèras barokah. Pakon morok lagghu' kasobbhuwân, karena è compo' bâdâ kajian subuh. Ka'dinto èlaksana'aghi bân arè korang langkong orèng 500 orèng bân sobbhu. Jadi malè morok, malè mèlo barokana. Mon ghi' buru kan kalèbun morlèkè, ghi' buru. Sè ka roma. Grup Mata Pena ghi' buru ka compo'. Pola bâdâ mon 10.000 ngara. Orèng ghi' buru, abu, salbut, salbut. Ma' dâ' iyâ mon artis rè, can polisi. Ghulâ maaf, ghi. Anapa ghulâ ma' ngonjhâng Mata Pena? Nèka, nèka, tojjhuna ghulâ. Nèka pernyataan nèka. Nèka pong bâdâ akun YouTube. Kè Musleh ro ma' ngonjhâng akun kreator. Dhâddhi, akun kreasi. Nèka ma' pas sampè' konten-konten kreasi, konten kreator. Ma' pas ghulâ ngonjhâng tokang anu nga' kassa. Polo onèng, bâ. Ca-kanca Mata Pena kassa adalah alumni pondhuk. Bâdâ sè mondhuk 9 taon, bâdâ sè mondhuk 6 taon. Bâdâ sè mondhuk è Bedhèt, Miftahul Ulum, rata-rata Bedhèt. Bâdâ sè mondhuk nèng anu, Prajjân. Bâdâ sè mondhuk nèng Nyopotè. Jadi, lak-pèlak, bro. Pas ghulâ ngabâsaghi, kalèbun morlèkè bân sakanca'an Matinggal, Dulmawi, Buddin, Sirut, sapèro. Rata-rata kontennya nèka mendidik. Tata kramana santrè ka ghuru. Èngghi, bhender? Oh, berarti padâ kèya fan kèya, ya? Fan berat, gitu. Jadi, morèd ka ghuru, ana' ka rèng towa, bhender? Pas temmo dhâng-kadhâng, pas èocolèn kadhâng bân ju-lucu, bro. Ah, bhender. Kalèbunan pas sampè' dhâddhi carok, kan jadi kaya ghi. Can ghulâ, ghulâ lem pèkkèr. Engko' rè mon apidato, palèng sè ngèdingngaghi engko' rè kèra-kèra omor-omor 40 ka attas. Itu garapan, garapna penceramah di situ sudah. Tak mungkin sampai menyentuh sampai ke bâbâ, ka dhât-ngodâdhân, malarat. Palèbâdhâ sèra panèka buru ghân dhât-ngodâdhân nèka. Maka ghulâ mèkkèr, arèya sè kodhu aghârâp dhât-ngodâdhân. Dhâddhi, kodhu kancaèn mereka itu. Ghi' buru pas èberri' kètab bân ghulâ. Empa' jilid napa lèma jilid? Empa' jilid. Syarah kètab Mukhtarul Ahadits. Mukhtarul Ahadits nèka syarana sè ngarang ka'dinto, èngghi ka'dinto Kiai Haji Ahmad Ghazali Fathullah, Lân Bulân. Dhâddhi Lân Bulân, ka'dinto sakanca'an sareng Kè Toifur padâ pangarang kètab panèka. Kè Toifur As-Sadat, Lân Bulân, èngghi Kè Barizi, Kè Ghazali, panèka padâ pangarang kètab, kelas-kelas internasional. Dhibi' ghulâ langsung èyatorraghi ghi' buru ca-kanca. Biyasana aberri' pesan moral. Ya, pesan moral la ngala' neng kètab, la ca-bâca dhibi' can ghulâ. Boing, kèng ghulâ, ghulâ, kalau mereka itu kita dihargai oleh orang, kita harus menghargai kepada orang. Betul? Ghulâ ngonjhâng bânnè bâ gratis, bhunten, ècabis bi' ghulâ. Makè Matinggal cabis. Ghi' buru bâdâ anu, ya, cabisaghin. Berri' berkat pasèpa bi' ghulâ. Betul, ghi? Dhâddhi ghulâ pas ngoca' ghi' buru, "Ini bukan akhir segalanya, Pak Kalèbun." Kan la kadhung ngoca' Kalèbun morlèkè. Arè bânnè akhir segalanya, Pak Bun. Ini adalah awal dari semuanya. Karena napa? Karena ketika diundang, dilihat oleh banyak orang, dan itu diundang oleh pesantren, maka dâ' budi pasti konten-kontennya, ngaghâ' konten, pasti berhati-hati. Dan pasti bernilai religi, pasti bernilai hal-hal yang berbau agama. Dan itu yang akan dimasuki, sè maso' orèng-orèng sè bâdâ è rung-bârung. Ta' kèra ngèdingngaghi tang pidato, jhâ' pagghun ngèdingngaghi morlèkè. Bhender, bhender, bhender. Orèng sè maèn anu ro, maèn cos ro. Das. Ta' kèra ngèdingngaghi tang pidato, jhâ'. Ghuru pagghun nyongngo', Matinggal ghuru apa? Dulmawi, wong nèka ro, wah, ta' ngèka dhibi'. Itu nanti masuk ke dalam hatinya. Mangkana dhimèn almarhum Raden Kiai Haji As'ad Syamsul Arifin, kadhi ponapa? Merangkul Rhoma Irama. Enga' napa? Ki Bagir, èngghi, Banyuanyar. Merangkul Rhoma Irama, èsemma'èn Rhoma Irama. Sopajâ napa? supaya lagu-lagunya bernilai religi, agama. Dan ternyata sampai sekarang lagu Rhoma Irama itu tidak pernah basi karena di situ mengandung edukasi pembelajaran kepada umat. Ah, begitu. Nèka tojjhuna ghulâ. Karena napa? Karena mereka, kenapa saya undang? Mereka ndak mungkin datang sendiri karena mungkin mereka sungkan ka golongan kiai. Dhâddhi mon ta' ngèdhing bab kiaina dhibi' sè la ngalaèn untuk mereka diundang, akhirnya mereka merasa apa? Merasa dihargai. Dan insya Allah mereka juga akan berhati-hati. Jadi, kepada semua penikmat Mata Pena, silakan menikmati berikutnya, karena itu adalah garapan Mata Pena. Pas ngoca' ka ghulâ kalèbun mon lèkè. Abdhina untuk diundang ke depan itu tidak mau untuk diundang ke mana-mana, terutama Haflatul Imtihan. Bukan tidak mau, karena Haflatul Imtihan bukan panggung Mata Pena. Haflatul Imtihan itu adalah panggung para kiai. Kami tidak akan pernah merampas panggung para kiai. Wah, gitu. Tuh, can ghulâ. Wah, arèya luar biasa, can ghulâ. Èngghi, luar biasa. Kalimatnya itu luar biasa. Jadi, can ghulâ, ini betul-betul konten kreator, konten kreatif yang betul-betul hebat, jadi bi' ghulâ didukung. Marè napa, Pak? Madhurâna mèlè pada aktor, lè' ghâdhing kun, caro, caro. Apa dhi? Narkoba, apa andong sebenarnya? Jadi mèlè bâdâ la sellan ro, ter bagus. Amin. Ter omah, amin. Jadi Madhurâ ter rajâna barokah, amin. Demikian, rèng la marè amin. Saya mau pulang. Kurang bân langkungnya nyo'on sapora. Oh, lebih sejam, nih. Sejam berapa? Iya. Kurang bân langkung nyo'on. Mayu mon molè noro' ka roma. Kok mah pidato sampè' ghu-lagghu. Belenyet, belenyet, bân. Pak, apa rè mon bâdâ tellu la ta' nyaman? Haram. Ghântheng andi' lakè, ghântheng ghâllu, ngètèk, ya. Jhubâ' ghâllu, pelengngen, ya. Kan iyâ, ghi? Bhender, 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 bhender. Soghi ghâllu, ngètèk, ya. Tako' maman ka kamar. Mèskèn ghâllu, ngètèkan polè. Dhâddhi, mon bâdâ ghâllu ta' nyaman. Pagghun, nah, khairul umur awsatuha. Dhâddhi, palèng bhâghus, jhât, sè nga-tengnga, ghuru, jhât. Sè man-nyaman, jhât. La jârèya pagghun dâ' sabâr pagghun pèkkèrna. Biyasa sampèyan. Padahal jhât dâ' essa. Demikian yang bisa saya sampaikan. Nget-nenget kè waris rè. Lè bâdâ nas-panas ennar. Kè nyongngo' li-wali ennar. Ya, mon pagghun jomblo, mayu kabâjâ kè aèng. Aèng jomblo. Lè, lè, ngellone aèng ngono. Aduh, ya Allah. Èpabecca ta' sampè' mabecca. Langsung du'a gimana? Sobung sè laèn. Nonton, eh. Ayo. Wong soro. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تجعلنا بها من أهل العلم ظاهرا وباطنا، وتحشرنا بعبادك الصالحين في دنيانا وأخرانا، وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم ارزقنا الجنة بغير حساب. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. لا تدع فينا ولا منا ولا معنا شقيا أو محروما أو مطرودا. هذه الدار دار الله وفيها عباد الله، عمرها يا رب بجاهك يا رسول الله. الفاتحة. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.